Sampun marupa tampek. Lamun nanti. Bang, jani masatu ajeng. Ngiring ida dané sané sami sané wénten. Oh, né dini kan masaut. Kalau lepai né dini kan masaut. Né itu ngéngkél kadén. Oh, wah. Wah, suat. Kepala jani pasti. Kemawinan iraga sing lingsa pegawai pebelajar. Nimitaning mangkana unang ya tumulung awaknya saking sengsara. Manusa ke nyidang nulungi. Maka sami punika ketakenin antuk dané. Ya, iya. Kahaliwate Sang Jaratanu. Yang tatag duduk masaut batu kalawaning tingting kalih. Maka sami lelangit. Né minakadi widayanya sané kantun. Né jani ada lantas sengit. Oh, dia mati. Hah? Aduh, iya. Nah, dia mati, itu yang hilang. Siapa mau angkian lagi? Angkian saya apa bisa bisa? Yang norbo, dan alim norbo. Oh, ini meme, ada di mercapada muka. Itu, Nah, come on, come on, come on, Pak Surya, malu lis, eh. Lis penglukatan Ida Suwapa, penawarannya. Duda, duda. Geni, eh. Paling apa, Pak, dapat. Ija mangkun payadnyane. Mai, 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 malu sareng kalih, mai. Paling arepan payadnyane. Iya, ambil, ambil. Dué asiki, pengiring asiki. Ada ngarepan wayahnya ada. Lah, lah, deh. Waduh, Déwa, Déwa, pada waduk ing Sang Pitara. Sareng. Oh, iya, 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 iya. Surya sampun mamargi, Ratu nglantur, sampun inggih. Ratu, Ratu nglantur. Rahayu panjenengane. Inggih. Inggih, terus, terus, terus. Mangda prasida rahayu mamargi. Raris ngejaga Ratu Ketapan Pura. Prasida raris ngungkabang minakadi jelas awi babang ajane. Wénten raris mamargi pengajian ngaler. Sampun niki Ratu. Kota Padi Kanang Mantra. Prasida. Iya, nenten tanggal kepanggih antuk Déwa. Irika kantun Déwa datang tekéning sané kawastane negeri Kota Padi. Kedanane sampun Ratu kedanan. Saji-saji duwé catur-catur.